Allt. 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 Saga. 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 Endurvinna. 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 Ár. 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 Tilraun. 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 Skína. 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 Bók. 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 Dýragarðinum. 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 Benda á. Benda á. Benda á. Benda á. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Allt. Allt. Saga. Saga. Endurvinna. Endurvinna. Ár. Ár. Tilraun. Tilraun. Skína. Skína. Bók. Bók. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Benda á. Benda á. Koma á fót. Koma á fót. Baka. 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 Fótur. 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 Hvort. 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 Vettvangur. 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 Vettvangur.
Reikistjarna. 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 Opinber. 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 Myrkur. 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 Von. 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 Sprengja. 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 Hjónaband. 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 Baka. Baka. Fótur. Fótur. Hvort. Hvort. Vettvangur. Vettvangur. Reikistjarna. Reikistjarna. Opinber. Opinber. Myrkur. Myrkur. Von. Von. Sprengja. Sprengja. Hjónaband. Hjónaband. Dúf. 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 Stuðningur. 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 Ríða. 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 Neðanjörðarlest. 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 Kvittun. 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 Punt. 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 Skelvilegt. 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 Sigla. Sigla. Sigla.
Sigla. Kylfu. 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 Sendingu. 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 Dúfu. Dúfu. Stuðningur. Stuðningur. Ríða. Ríða. Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Kvittun. Kvittun. Pund. Pund. Skelfilegt. Skelfilegt. Sigla. Sigla. Kylfu. Kylfu. Sendingu. Sendingu. Sveifla. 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 Hveiti. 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 Nákvæmlega. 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 Snúa. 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 Skjár. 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 Ráðgáta. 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 Krukku. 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 Eyja. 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 Roller. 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 Jarða. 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 Sveifla. Sveifla. Hveiti. Hveiti. Nákvæmlega. Nákvæmlega.
Snúa. Snúa. Skjár. Skjár. Ráðgáta. Ráðgáta. Krukku. Krukku. Eyja. Eyja. Roller. Roller. Jarða. Jarða. Pakki. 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 Engin. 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 Hvað? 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 Renna. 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 Froskur. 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 Ski. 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 Misnotkun. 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 Staða. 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 Sammála. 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 Gróft. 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 Pakki. Pakki. Engin. Engin. Hvað? Hvað? Renna. Renna. Froskur. Froskur. Ský. Ský. Misnotkun. Misnotkun. Staða. Staða. Sammála. Sammála. Gróft. Gróft. Stökk.
Stökk. Stökk. Stökk. Bank. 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 Kvolpur. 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 Arkitekt. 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 Armur. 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 Kafbátur. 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 Það. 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 Dauður. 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 Hljóður. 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 Fylla. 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 Stökk. Stökk. Bank. Bank. Hvolpur. Hvolpur. Arkitekt. Arkitekt. Armur. Armur. Kafbátur. Kafbátur. Það. Það. Dauður. Dauður. Hljóður. Hljóður. Fylla. Fylla. Snúningur. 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 Fallhlíf. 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 Leiðangur. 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 Hönnun. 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 Hönnun.
Viðauka. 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 Villa. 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 Eftirfylgni. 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 Vellinum. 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 Hringur. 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 Djúft. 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 Snúningur. Snúningur. Fallhlíf. Fallhlíf. Leiðangur. Leiðangur. Hönnun. Hönnun. Viðauka. Viðauka. Villa. Villa. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Vellinum. Vellinum. Hringur. Hringur. Djúft. Djúft. Máltíð. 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 Hjálm. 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 Breyting. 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 Neikvætt. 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 Aðskilnaður. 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 Kenna. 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 Bjarga. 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 Hrista. Hrista. Hrista.
Hrista. Tilni. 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 Kilti. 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 Máltíð. Máltíð. Hjálm. Hjálm. Breyting. Breyting. Neikvætt. Neikvætt. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Kenna. Kenna. Bjarga. Bjarga. Hrista. Hrista. Tilni. Tilni. Gildi. Gildi. Skarpur. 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 Bilun. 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 Þorp. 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 Árangur. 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 Miskilja. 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 Dögun. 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 Östur. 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 Ævintýri. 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 Þétt. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Skarpur. Skarpur. Bilun. Bilun. Þorp. Þorp.
Árangur. Árangur. Miskilja. Miskilja. Dögun. Dögun. Austur. Austur. Ævintýri. Ævintýri. Þétt. Þétt. Framkvæmdastjóri. Framkvæmdastjóri. Aðskilja. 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 Bí. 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 Kanna. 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 Öðruvísi. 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 Gler. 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 Unsa. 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 Grím. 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 Skilurði. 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 Útlínur. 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 Mannfjöldi. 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 Aðskilja. Aðskilja. Kanna. Kanna. Öðruvísi. Öðruvísi. Gler. Gler. Unsa. Unsa. Grím. Grím. Skilurði. Skilurði. Útlínur. Útlínur. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Meðsli.
Meðsli. Meðsli. Meðsli. Þyrla. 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 Úlfur. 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 Emerald. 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 Sársauki. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Etja. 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 Professor. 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 Upphrópunar. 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 Meðsli. Meðsli. Ætt. Ætt. Þyrla. Þyrla. Úlfur. Úlfur. Emerald. Emerald. Sársauki. Sársauki. Vísa til. Vísa til. Etja. Etja. Professor. Professor. Upphrópunar. Upphrópunar. Möir. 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 Samina. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hár. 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 Hár.
Ól. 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 Tákna. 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 Örugglega. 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 Stangir. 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 Heimsálfu. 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 Blása. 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 Möyr. Möyr. Samina. Samina. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hár. Hár. Ól. Ól. Tákna. Tákna. Örugglega. Örugglega. Stangir. Stangir. Heimsálfu. Heimsálfu. Blása. Blása. Verkfræði. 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 Krakki. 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 Vinnustofa. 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 Verja. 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 Vop. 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 Hús. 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 Sturtu. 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 Kabli. Kabli. Kabli.
Kapli. Ósamála. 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 Sjávar. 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 Verkfræði. Verkfræði. Krakki. Krakki. Vinnustofa. Vinnustofa. Verja. Verja. Vopn. Vopn. Húð. Húð. Sturtu. Sturtu. Kafli. Kafli. Ósamála. Ósamála. Sjávar. Sjávar. Sjá. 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 Pilla. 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 Þumalfingur. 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 Súrefni. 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 Vanrækslu. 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 Neðst. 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 Skrýmsli. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Hlusta. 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 Hanski. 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 Sjá. Sjá. Pilla. Pilla. Þumalfingur. Þumalfingur.
Súrefni. Súrefni. Vanrækslu. Vanrækslu. Neðst. Neðst. Skrýmsli. Skrýmsli. Einbeita sér. Einbeita sér. Hlusta. Hlusta. Hanski. Hanski. Tæki. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Alþingi. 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 Ætla. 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 Tengingi. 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 Greiði. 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 Fluga. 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 Samvinnu. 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 Bros. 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 Snara. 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 Tæki. Tæki. Minna á. Minna á. Alþingi. Alþingi. Ætla. Ætla. Tengingi. Tengingi. Greiði. Greiði. Fluga. Fluga. Samvinnu. Samvinnu. Bros. Bros. Snara. Snara. Leikskóli.
Leikskóli. Leikskóli. Leikskóli. Villtur. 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 Ken. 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 Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Þörf. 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 Sap. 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 Regla. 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 Lítið. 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 Vefja. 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 Prinskessa. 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 Leikskóli. Leikskóli. Villtur. Villtur. Ken. Ken. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Þörf. Þörf. Sapp. Sapp. Regla. Regla. Lítið. Lítið. Vefja. Vefja. Prinskessa. Prinskessa. Varlega. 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 Athygli. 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 Hvorki. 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 Ömurlegt. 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 Ömurlegt.
Flak. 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 Bifreið. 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 Kurtis. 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 Vegfarandi. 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 Apa. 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 Tau. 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 Varlega. Varlega. Athygli. Athygli. Hvorki. Hvorki. Ömurlegt. Ömurlegt. Flak. Flak. Bifreið. Bifreið. Kurtis. Kurtis. Vegfarandi. Vegfarandi. Apa. Apa. Tá. Tá. Svar. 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 Tegund. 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 Vitlaus. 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 Temja. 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 Trúverðug. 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 Borð. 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 Skipta. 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 Smetla. Smetla. Smetla.
Smetla. Guðrætni. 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 Rétt. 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 Svar. Svar. Tegund. Tegund. Vitlaus. Vitlaus. Temja. Temja. Trúverðug. Trúverðug. Borð. Borð. Skipta. Skipta. Smetla. Smetla. Guðrætni. Guðrætni. Rétt. Rétt. Máttur. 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 Saltur. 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 Á. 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 Skell. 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 Nöyt. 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 Háskóli. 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 Dýrmætur. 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 Vinna. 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 Líffæri. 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 Nutta. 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 Máttur. Máttur. Saltur. Saltur. Á. Á.
Skell. Skell. Nøyt. Nøyt. Háskóli. Háskóli. Dýrmætur. Dýrmætur. Vinna. Vinna. Líffæri. Líffæri. Nutta. Nutta. Efni. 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 Óþolin. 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 Náttúrulegt. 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 Yfirborð. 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 Frammistaða. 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 Menga. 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 Olusk. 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 Kallaður. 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 Fjórðungur. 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 Undra. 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 Efni. Efni. Óþolin. Óþolin. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Yfirborð. Yfirborð. Frammistaða. Frammistaða. Menga. Menga. Ólúsk. Ólúsk. Kallaður. Kallaður. Fjórðungur. Fjórðungur. Undra. Undra. Heimsækja.
Heimsækja. Heimsækja. Heimsækja. Tóbak. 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 Hjól. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Hrísgrjón. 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 Byssu. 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 Þjóta. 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 Einkennandi. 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 Skartgripur. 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 Rúlla. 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 Heimsækja. Heimsækja. Tóbak. Tóbak. Hjól. Hjól. Í alvöru. Í alvöru. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Byssu. Byssu. Þjóta. Þjóta. Einkennandi. Einkennandi. Skartgripur. Skartgripur. Rúlla. Rúlla. Hæll. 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 Fangelsi. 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 Gestgjafi. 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 Leiðtogi. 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 Leiðtogi.
Klukkustund. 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 Stimpill. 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 Handrit. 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 Gjöf. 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 Skoðun. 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 Röð. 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 Hæll. Hæll. Fangelsi. Fangelsi. Gestgefi. Leiðtogi. Leiðtogi. Klukkustund. Klukkustund. Stimpill. Stimpill. Handrit. Handrit. Gjöf. Gjöf. Skoðun. Skoðun. Röð. Röð. Alvöru. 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 Nema. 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 Gameskip. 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 Öldungur. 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 Vísindaleg. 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 Gera. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Einstakt. Einstakt. Einstakt.
Einstakt. Fylgja. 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 Safna saman. Safna saman. Safna saman. Safna saman. Alvöru. Alvöru. Nema. Nema. Geimskip. Geimskip. Öldungur. Öldungur. Vísindaleg. Vísindaleg. Gera. Gera. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Einstakt. Einstakt. Fylgja. Fylgja. Safna saman. Safna saman. Verð. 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 Vináttu. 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 Skiptaum. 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 Skinsamlegt. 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 Svara. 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 Sjúkdómar. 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 Drög. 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 Sönnun. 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 Meditaf. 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 Málmur. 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 Verð. Verð. Vináttu. Vináttu. Skiptaum. Skiptaum.
Skinsamlegt. Skinsamlegt. Svara. Svara. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Drög. Drög. Sönnun. Sönnun. Meðvitað. Meðvitað. Málmur. Málmur. Verkefni. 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 Bónus. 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 Af. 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 Hellir. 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 Alþjóðlegt. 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 Lítra. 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 Klukka. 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 Aðstoð. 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 Fyrirfram. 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 Verkfræðingur. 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 Verkefni. Verkefni. Bónus. Bónus. Af. Af. Hellir. Hellir. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Lítra. Lítra. Klukka. Klukka. Aðstoð. Aðstoð. Fyrirfram. Fyrirfram. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Standa.
Standa. Standa. Standa. Skáld. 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 Undirrita. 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 Erfðafræðilega. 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 Aðlandi. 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 Járn. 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 Hringja. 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 Öskra. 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 Þjást. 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 Setning. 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 Standa. Standa. Skáld. Skáld. Undirrita. Undirrita. Erfðafræðilega. Erfðafræðilega. Aðlandi. Aðlandi. Járn. Járn. Hringja. Hringja. Öskra. Öskra. Þjást. Þjást. Setning. Setning. Skór. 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 Frá. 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 Stofnunarinnar. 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 Hraður. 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 Hraður.
Félagsleg. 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 Varið. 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 Nú. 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 Mengun. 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 Ómskoðun. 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 Lífið. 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 Skór. Skór. Frá. Frá. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Hraður. Hraður. Félagsleg. Félagsleg. Varið. Varið. Nú. Nú. Mengun. Mengun. Ómskoðun. Ómskoðun. Lífið. Lífið. Þekki. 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 Gras. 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 Hætta. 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 Meðlimur. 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 Ræða. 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 Myndavél. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag.
Fyrirkomulag. Kunn. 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 Samþykkja. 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 Þekki. Þekki. Gras. Gras. Hætta. Hætta. Meðlimur. Meðlimur. Ræða. Ræða. Myndavél. Myndavél. Aftur á bak. Aftur á bak. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Kunn. Kunn. Samþykkja. Samþykkja. Fyrirvara. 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 Íbúa. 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 Útskrifast. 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 Ímyndunarafl. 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 Innbyggður. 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 Skáldsaga. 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 Könguló. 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 Hella. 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 Fyndið. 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 Heiðarleiki. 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 Fyrirvara. Fyrirvara. Íbúa. Íbúa. Útskrifast. Útskrifast.
Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Innbyggður. Innbyggður. Skáldsaga. Skáldsaga. Könguló. Könguló. Hella. Hella. Fyndið. Fyndið. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Veðurfar. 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 Viðskipti. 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 Minnstur. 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 Umrita. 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 Licht. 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 Kostningar. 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 Fólk. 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 Útsending. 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 Vaskur. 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 Hæpni. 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 Veðurfar. Veðurfar. Viðskipti. Viðskipti. Minnstur. Minnstur. Umrita. Umrita. Lykt. Lykt. Kostningar. Kostningar. Fólk. Fólk. Útsending. Útsending. Vaskur. Vaskur. Hæpni. Hæpni. Teikna.
Teikna. Teikna. Teikna. Veikur. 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 Sjómaður. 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 Afrita. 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 Dauða. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Erfiðleikar. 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 Andaðu. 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 Og. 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 Ástand. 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 Teikna. Teikna. Veikur. Veikur. Sjómaður. Sjómaður. Afrita. Afrita. Dauða. Dauða. Við hliðin á. Við hliðin á. Erfiðleikar. Erfiðleikar. Andaðu. Andaðu. Og. Og. Ástand. Ástand. Hált. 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 Tilgangur. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Vilt. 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 Vilt.
Alvarlegt. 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 Hefðbundin. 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 Passa. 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 Sýnishorn. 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 Skipa. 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 Sulta. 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 Hált. Hált. Tilgangur. Tilgangur. Annað hvort. Annað hvort. Villt. Villt. Alvarlegt. Alvarlegt. Hefðbundin. Hefðbundin. Passa. Passa. Sýnishorn. Sýnishorn. Skipa. Skipa. Sulta. Sulta. Skafa. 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 Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Rukla saman. Hljóðnemi. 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 Ljón. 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 Læknir. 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 Undrandi. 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 Hugsa. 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 Skólastjóri. Skólastjóri. Skólastjóri.
Skólastjóri. Veitingastaður. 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 Ríkisborgari. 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 Skafa. Skafa. Rugla saman. Rugla saman. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Ljón. Ljón. Læknir. Læknir. Undrandi. Undrandi. Hugsa. Hugsa. Skólastjóri. Skólastjóri. Veitingastaður. Veitingastaður. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Rólegur. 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 Stolt. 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 Saman. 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 Eiginmaður. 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 Lengur. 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 Við. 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 Fæðing. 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 Uppáhalds. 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 Klefi. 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 Rólegur. Rólegur. Stolt. Stolt. Saman. Saman.
Eiginmaður. Eiginmaður. Lengur. Lengur. Við. Við. Fæðing. Fæðing. Uppáhalds. Uppáhalds. Klefi. Klefi. Kvarta. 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 Sorp. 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 Dýr. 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 Heimurinn. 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 Hætt. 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 Loka. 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 Blöytur. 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 Stormur. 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 Blöðru. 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 Skýjakljúfur. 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 Kvarta. Kvarta. Sorp. Sorp. Heimurinn. Heimurinn. Hætt. Hætt. Loka. Loka. Blautur. Blautur. Stormur. Stormur. Blöðru. Blöðru. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Skóla.
Skóla. Skóla. Skóla. Þú. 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 Nauðsynlegt. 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 Herferð. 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 Krabbi. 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 Vöxtur. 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 Rusl. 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 Sauðfé. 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 Áfram. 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 Skóla. Skóla. Þú. Þú. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Herferð. Herferð. Krabbi. Krabbi. Vöxtur. Vöxtur. Rusl. Rusl. Sauðfé. Sauðfé. Höll. Höll. Áfram. Áfram. Orka. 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 Ferðamaður. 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 Líka. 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 Framleiðandi. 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 Framleiðandi.
Framtíð. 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 Viðskiptavinur. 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 Umhverfi. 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 Upp. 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 Dós. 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 Keppninni. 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 Orka. Orka. Ferðamaður. Ferðamaður. Líka. Líka. Framleiðandi. Framleiðandi. Framtíð. Framtíð. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Umhverfi. Umhverfi. Upp. Upp. Dós. Dós. Keppninni. Keppninni. Bundin. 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 Búnaður. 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 Gæði. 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 Deyð. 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 Forvitin. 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 Hirðir. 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 Setja. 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 Meða. Meða. Meða.
Meða. Skáp. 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 Svo. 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 Bundin. Bundin. Búnaður. Búnaður. Gæði. Gæði. Deyð. Deyð. Forvitin. Forvitin. Hirðir. Hirðir. Setja. Setja. Meða. Meða. Skáp. Skáp. Svo. Svo. Álfur. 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 Skilaboð. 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 Lúa. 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 Glada. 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 Vel. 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 Antvarpa. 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 Blóð. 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 Passavanti. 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 Netta. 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 Til. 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 Álfur. Álfur. Skilaboð. Skilaboð. Lúa. Lúa.
Blada. Blada. Vel. Vel. Antvorpa. Antvorpa. Blóð. Blóð. Passavandi. Passavandi. Neta. Neta. Til. Til. Bjóða. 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 Fljóta. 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 Alveg. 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 Eiturlif. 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 Virðast. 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 Samband. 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 Deila. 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 Gelta. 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 Láta. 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 Ljómandi. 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 Bjóða. Bjóða. Fljóta. Fljóta. Alveg. Alveg. Eiturlif. Eiturlif. Virðast. Virðast. Samband. Samband. Deila. Deila. Gelta. Gelta. Láta. Láta. Ljómandi. Ljómandi.